Laṣel n ddunit, ixef 14. Di lweqt n Amrafil, agellid n Cinɛar, Aryux, agellid n Ilaṣar, Kadur Laɛumir, agellid n Ɛilam, akked Tidɛal, agellid n Guyim. Igelliden-agi sekren ṭṭrad nutni d Biraɛ, agellid n Sudum, Bircaɛ, agellid n Gumur, Cinab, agellid n Adma, Cimibar, agellid n Ṣabuyim, akked ugellid n Bilaɛ, yeɛni Suɛar. Mlalen-d merra deg uzaɣar n Sidim, yeɛni lebḥer amerɣan. 12 n iseggasen i llan ddaw n uzaglu n Kadur Laɛumir. Lameɛna aseggas wis 13, kkren-d ar ɣur-s. Aseggas wis 14, Kadur Laɛumir akked igelliden yellan yid-s ruḥen fkan ṭṭriḥa i Irafayen di Ɛectarut Qarnayim, i Izuziyen di Ḥam, i Iymiyen di Cabi Qiryatayim, akked Iḥuriyen i yellan deg idurar-nsen n Siɛir, akken armi d Il Faran deg uneẓruf. Uɣalen syenna, ruḥen ɣer Ɛin Micfat, yeɛni Qadic, fkan ṭṭriḥa i wid Ɛamaliq deg wakal-nsen, akked Imuriyen i izedɣen di Ḥasasun Tamar. Iruḥ ugellid n Sudum netta d ugellid n Gumur, d agellid n Adma, d ugellid n Ṣabuyim, akked ugellid n Bilaɛ, yeɛni Suɛar. Heggan iman-nsen deg uzaɣar n Sidim, iwakken ad nnaɣen akked Kadur Laɛumir, agellid n Ɛilam, Tidɛal, agellid n Guyim, Amrafil, agellid n Cinɛar, akked Aryux, agellid n Ilaṣar. Rebɛa n igelliden qublen xemsa. Azaɣar n Sidim yeččur d lebyur n uselɣaɣ. Agellid n Sudum d ugellid n Gumur rewlen, dɣa ɣlin ɣer daxel-nsen. Ma d wid i d-yeqqimen rewlen s adrar. Wid irebḥen ddmen cci merra n Sudum akked Gumur, rnan lerẓaq-nsent dɣa ruḥen. Wwin daɣen Luṭ, mmi-s n gma-s n Abṛaham, i izedɣen di Sudum, dɣa ruḥen, wwin-t s netta s wayen akk i yesɛa. Yiwen seg wid i imenɛen issaweḍ lexbar i Abṛaham Aɛibrani, i izedɣen di tsufa n Mamri Amuri, gma-s n Ickul akked Ɛanir. Tlata n watmaten-agi xedmen leɛqed nutni d Abṛaham. Akken yesla Abṛaham belli gma-s yettwaṭṭef, iḥerreǧ i 318 seg iqeddacen-is i iẓewren, widak i ilulen deg uxxam-is. Imiren yetbeɛ igelliden-nni armi d Dan. Yefreq tarbaɛt-is, dɣa ẓedmen fell-asen deg yiḍ, netta d iqeddacen-is. Yefka-yasen ṭṭriḥa, yerna itbeɛ-iten armi d Ḥuba, i d-yezgan ɣer tama n umalu n Dimacq. Yerra-d cci-nni merra, yerra-d daɣen gma-s Luṭ, akked wayen akk i yesɛa, yerna-d tilawin akked imeḥbas nniḍen. Mi d-yuɣal Abṛaham, mbeɛd mi yeɣleb Kadur Laɛumir akked igelliden yellan yid-s, yemmuger-it ugellid n Sudum s azaɣar n Cawi, yeɛni azaɣar n ugellid. Malki Ṣiddiq, agellid n Calim, i yellan d lmuqeddem n Il Ɛilyun, yeɛni Illu Ɛlayen, yewwi-d aɣrum akked ccrab. Iburek Abṛaham, yenna: Illu Ɛlayen, bab n igenwan d lqaɛa, ad ibarek Abṛaham. Ad yettubarek Yillu Ɛlayen, i d-isellmen iɛdawen-ik s afus-ik. Imiren Abṛaham yefka-yas leɛcur seg wayen akk i yellan. Agellid n Sudum yenna i Abṛaham: Efk-iyi lɣaci teddmeḍ cci i yiman-ik. Abṛaham yerra-yas i ugellid n Sudum: Ad refdeɣ afus-iw ɣer Umeɣlal, Illu Ɛlayen, bab n igenwan akked lqaɛa. Ur tteddmeɣ acemma n wayen yellan d ayla-k, ɣas ad yili d lxiḍ neɣ d tinelli n werkas, iwakken ur teqqareḍ ara: Srebḥeɣ Abṛaham. Ur tteddmeɣ acemma, siwa ayen i ččan yilmeẓyen akked umur n yergazen i yeddan yid-i. Ɛanir Ickul akked Mamri, nutni ad ddmen amur-nsen. Amin.